Lugupeetud vaatajad, täna me räägime teemal õndsaks saamisest ning usust ja mõistusest. Saate külaline on monsinjör Philip Jourdan. Tere tulemast. Tere. Kristus ütleb, õndsad on puhtalt südamelt. Kas inimene saab õndsaks, kui ta palub oma patud Jumalalt andeks? Muidugi ta peab paluma andeks oma patud ees, see on päris selge, sest selleks, et igavikus Jumalaga koos elada, selleks, et Jumal oleks kõik õiges, nagu pühakiri ütleb, siis me peame olema puhtad. Puhtad südamelt ja puhtad ka hingest. Ja seetõttu Jumal ise, muidugi Jumal on see, kes teeb meid õndsaks, on see, kes pühitseb meid. Aga Jumal ei arvestab alati inimese vastusega, tema armule ja tema tegevusele. Püha Augustinus kunagi ütleb, et Jumal on sind loonud ilma sinuta, aga ta sind ei päästa ilma sinuta või ilma sinu abita. Seal on need kaks momenti, see tannab Jumala initsiatiiv, Jumala arm, mis on alati see esimene samm ja siis inimene vastus, mis on ka vajalik. Mis saab siis, kui inimene usub Jumalat, aga on tahte jõuetu, et lõpetada pattude tegemine ja suudama patte kahetseda? Kas tema ei saa siis õndsaks, kuigi ta ju usub Jumalat? Selge on see, et ei ole sellist inimes, kellele ei oleks üldse tahte jõudu, sest seal juhul see tänab, et ta ei oleks vaba, aga iga inimene on siiski vaba. Olgu, et muidugi meie sõltume väga palju asjaoludest, mis teevad, et vahel meie vabadus on piiratud, aga kuidas selle pat, et eks pat on pat siis, kui inimene on vaba, kui inimene ei saa või ei vali või kui ta ei ole vaba, siis meie ei saa ka rääkida patust ja see, kui on olnud näiteks halb tegu. Seetõttu näiteks katoliku kiriku moraalteoloogia ütleb, et nimetab surmapatudeks need patud, mis on isenesest nii rasked, et nad täielikult rikkuvad meie suhted Jumalaga. Ja katoliiklane ainult pihi abil just saab andeks nende patude eest. Aga surmapat on, selleks, et oleks surmapat, peab olema nagu kolm tingimus, ma ütleksin, kolm elementi. Ja siin on see, et tegemist oleks tõesti Jumala seaduse raske ületamisega, rikkumisega. Ja siis, et see oleks teadlik, see tähendab, et inimene teaks, et tegemist on patuga. Ja et see oleks tahtlik, see tähendab, et inimene tõesti tahaks, oleks valinud ja tahtnud midagi teha. See tõttu näiteks see, mida meie kui unes oleme, ma ei tea, tapnud oma naabrimeest. Muidugi, kui me järgame üles, võib alati mõlla, aga kas tõesti ma suhtun temasse, nii nagu ma peaksin, aga igal juhul inimene ei ole sellisel puhul süüdi sellest, kindlasti mitte sellest, et oleks tapnud oma naabrimeest või isegi, et oleks nagu mõelnud või unistanud selle kohta, selle peras, et unes, kui inimene magab, siis sellega on see, et ta ei ole ärgvel, nii et ta ei ole vaba. Mis saab siis, kui inimene arvastab kõiki planeetmaa inimesi, aga samuti on tahte jõuetu, et lõpeta patu tegemine ja ei suuda oma patte kahetseda? Kas tema siis ei saa õndsaks, sest ta ju armastab teisi inimesi? Jaa. Üks asja on see, et inimene ei suuda kohe oma nagu lahti saada teatud nõrkusest. Me oleme kõik nõrgad, me oleme kõik patused, seda meie teame. See, mida me võime öelda, on see, et inimene võib alati kahetseda seda alba, mida ta on teinud.
Ja siis ta peab olema ka valmis kõik tegema, et mitte enam patu teha. Aga see, mida Jumal tahab, elike kes on just see, et ta tahaks paremaks muutuda. Ja siis pärast seda tume meie katoliku kirikus meie käime regulaarselt pihil või on see nagu vaimuliku juhendamise või, või hinge hoidmise tava, mis teeb just, et pikema aja jooksul tasapisi inimene niimoodi hakkab muutub paremaks inimeseks, muutub paremaks kristlaseks. Me peame alati aru saama, et ainult Jumal näeb kogu meie elu. Võib öelda, et tal on palju aega, et meid aidata pühaduse teel. Meie ei tea, kui palju meil aega on meile antud, aga Jumal teab ja seda tõttu annab meile igal hetkel seda armu, mida meie vajame. Aga ja üks teine asi, mida ma tahaksin ka rõhutada, sest vahel ma olen märkenud, et võib-olla inimesed ei saa kohe sellest aru, et üks asi on patukahetsus, teine asi on süütunne. Patukahetsus seisneb sellest, et ma kahetsen, mul on kahju, et ma olen midagi teinud, mis on vastuolus Jumala seadusega või Jumala tahtmisega. Süütunnes on pigem, ütleme niimoodi, nagu see tunne, mis tegi minu sees, kui ma mõtlen, et ma olen midagi halva teinud. See on pigem nagu selline subjektiivne nagu olemasolu või jumadus. Ma ütleksin, see on enam vähem nagu näiteks nälg. Meie teame, et me peame sööma ja tavaliselt me ei pea isegi mõtlema, et ma pean sööma, vaid mul on nälg ja siis ma söön. Aga vahel, kui inimene on haige näiteks, siis ta ei tunne seda nälga ja tema, ma ei tea, tema vigasa või tema arst või peab tale ütlema, nüüd peab sööma, muidu sa ei parane. Või lapsele vahel peab ütlema, ei, nüüd sa pead sööma. Nii, et hinge elus on midagi sarnast, see tannab, et meie teame, me peame, et meeleparandus on vajalik. See on see, mida patukahetsus just väljandab. Ja tavaliselt on nii, et see läheb koos süütundega, nagu vajadus just söömise järele käib koos näljaga. Aga vahel ei ole, see tannab, et ei ole sellist süütunnet väga. Sellepärast, et me oleme, ma ei tea, liiga harjunud või lihtsalt ma mõtlen, aga ma olen seda teinud. Ma olen löönud kedagi, kes mind solvas ja ma ei suuda seda, ei tunne süüd. Olgu, see võib niimoodi juhtuda, sest inimene on ka mitte ainult mõistus, vaid on ka tunded ja reaktsioonid ja nii edasi. Aga vähemalt see, mis on alati võimalik, on just see patukahetsus. Tannab ükskõik, mida, kui palju ma tunnen seda süüd, aga vähemalt, kui ma tunnistan, et seal ma olen midagi teinud, mille kohta ma tean, et see on, et see ei olnud Jumalale meelepärane, siis see on patukahetsus ja see on see, mida Jumal ootab meid selleks, et meile andeks anda. Nii et ma ütleksin, et kui inimene tunneb, aga ma ütleb, et mul ei ole süütunne, et see ei peaks kunagi olema nagu põhjus, et öelda, no siis ma ei parana meelt või siis ma ei käi pihil näiteks või siis, sest mul ei ole süütunne. See, mis on tehtis, on see, et meie tunnistaksime, et me oleme midagi teinud, mis ei ole Jumalale meelepärane. Ning, et meie lubame ka, et me oleme valmis tegema seda, mis on vajalik, et mitte enam solvata Jumalat. Pat on eelkõige solvang Jumalale. See, et kas see pat mind selle piinab või mitte, see on juba teine asi. Mida tähendab sakramendi mõiste? Noh, sakrament on sakramentum. Latina keeles, et annab just see, mis on eraldatud, see, mis on pühendatud. Aga ütleme, see
traditsiooniline definitsioon võiks öelda, kõige selgem võib-olla on see, et sakramentid on tajutavad ja tõhusad märgid, mida meie Issand Jeesus Kristus seadis sisse armu andmiseks ja rohkendamiseks. See on see, mida oleme pinnud katehesis või pühapäevakoolis. Seal on kolm elementid. Sakramentid on alati sellised tajutavad märgid. Võib-olla, et nagu Jumal ise teeb ennast tajutavaks, nähtamatu muutub nähtavaks, siis võib-olla, et just sellest lehtuvalt Jumal on ka meile annud sellised õndsuse vahendeid, mis on ka tajutavad, mis on nagu meie oleme, mis on materiaalselt. Kui Jumal ise otsustas saada inimeseks, saada nähtavaks, siis meie ei saa imestada seda, et tema arm ka võiks teatud viisil muududa meile tajutavaks, nagu on näiteks armulaud, nagu on ristimine. See on üks asi. Teine asi on see, et mida meie Issand Jeesus Kristus on sisse seadnud, see tähendab, et sakramentid ei ole mingi toiming või see ei ole ainult õnnistus, see ei ole midagi, mida kirik on välja mõelnud näiteks keskajal või sellised asjad, vaid iga sakrament põhineb selles, mida Jeesus Kristus on ise õpetanud ja ise ütelnud, nii nagu meie loeme pühas kirjas. See tõttu ükski sakrament ei ole inimeste poolt loodud, iga sakrament on Jumala poolt, seda on Kristuse poolt sisse seadnud. Ja see on just see põhjus, miks inimene ei saa ega ei tohi mitte midagi muuta sakramentides. Meie ei saa armulauda pühitseda, ma ei tea, mahlaga või riisiga, isegi kui me olime Hiinas ja meile tundub, et see on palju asjakohasem seal riisiga seda teha, aga meie tohime ainult seda teha, mida Jumal ise on meile õpetanud. Kas sakramente on 7, 3, 2 või 0? Jah, et annab muidugi, ma rääkin katoliku kiriku vaatepunktist ja seal nii nagu on samuti õigeusu kirikus, võib öelda, et meil on selles osas ühine arusaam, eks ole, ja ühine traditsioon ka. Et meil on siis 7 sakramenti, mida kirik juba kiriku isade ajal on nagu mitte avastanud, või näinud pühas kirjas ja apostlite õpetuses, mis on siis ristimine, kinnitamine, armulaud, piht, ja siis kaks, mis on sellised pigem mitte individuaalsed või kollektiivsed, see tähendab abielu sakrament ja vaimuliku seisuse sakrament ja 7. on haigete salvimise sakrament, mis on väga ilus sakrament. Kas muud sakramendi peale pihtimise sakramendi on inimese õndsaks saamiseks vajalikud? Jah, muidugi on ristimine näiteks, millega meie saame Jumala lasteks, eks ole, ja millega meie saame nagu võimelised nagu Jumala armu vastu võtma. See tõttu ristimine on alati absoluutselt esimene sakrament, mida meie saame, näiteks keegi ei saa pihil käia enne, kui ta ei ole ristitud. Küsimus ei ole, kas preester tahab teda vastu võtta või ei taha teda vastu võtta. See ei ole üldse seotud preesteriga, vaid see on seotud sellega, et ristimisega avaneb kogu sakramentaalne elu inimese hinges.
peab aru saama, et arm ja eriti sakramentaalne arm, sakramentide arm, ühel pool me ei saa seda vaadata näiteks kui mingit energiat. Mingi energia, mida Jumal saada meile, nagu on, ma ei tea, on energiat, mis liiguvad õhus, siis et, nagu mingi energia, mis paneb meid midagi tegema. Aga me ei saa ka nagu seda armu, Jumala armu vaadata, kui lihtsalt mingi Jumala õnnistust, mis tuleb nagu väljaspoolt, mis on meile väline. Selline nagu väline, puhtalt väline andeks andmine näiteks, ka mis ei muuta inimest, vaid kiriku petuse kohaselt, ütleme, arm, see on teatud osalemine Jumala elust. See on nii nagu, kui meie hakkaksime elama või osa võtma Jumala elust. Seetõttu kõik sakramentid on oma vahel seotud. Nad on erinevad muidugi, aga nad on erinevad viisid osaleda Jumala elust ja elada Jumala elust. Ja siis me võib-olla saame paremini aru, miks ristimine ei saa seda kunagi käsitleda nagu eraldi teistes sakramentidest, vaid see on tõesti värav teistes sakramentide juurde. Kas väljaspool kirikut on pääsemist? Ja muidugi on latina keeles see väga klassikaline lause, mis ütleb, et extra ecclesiam nulla salus, et ei ole pääsmist väljaspool kirikust. Aga kirik ei ole seda kunagi mõistnud sellisel viisil, et ainult need inimesed, kes on näiteks Rooma katoliku kiriku liikmed, oleksid päästetud. Selle pärast, et meie usume, et Kristuse lunastus puudutab kõik inimesi. Kas arvatud ka need, kes elasid enne Kristust ja kes seetõttu muidugi ei ole, kui ei kuulnud Kristuses, kuna nad elasid enne teda. Ja see puudutab ka need, kes ei ole, kui ei kuulnud Kristusest, need, kes elavad, ma ei tea, Papua Uus-Guinea džunglis ja ei ole isegi kunagi kuulnud sõna Kristus. Need väiksed lapsed, kes surevad või keda tapetakse vahel ka, nende ema ihus, et kõik need võivad küll, kuidas selle nad on pälvinud, vaid Kristuse lunastus puudutab neid, ei ole ühtegi inimest, kelle kohta võiks öelda, et on alguses peale nagu eemaldatud lunastusest. See oleks vastuelus usuga niimoodi öelda. Järelikult iga inimene, isegi see, kes ei ole ristitud või ei saanud kristlaseks, on kutsutud ka pääsmisele. Nii, pärast kuidas on tema elu, kuidas on tema teod, kas temas on toimunud selline, võiks olla ristimine hinges, see näitab lihtsalt, et vastavalt inimese tegudele, tema elu jooksul, avaneb inimesele see lunastuse, lunastamise võimalus, see pääsmise võimalus. Keskaegne filosoof Aquino Thomas oma filosoofias väidab, et usk ja mõistus ei välista üksteist, vaid nad täiendavad üksteist. Miks on usku ja mõistust mõlemat vaja? No, mõlemad on vaja selle pärast, et nad ütlevad meile nagu erinevad asju. On teatud tõed, teatud usutõed, mis ei ole mõistuse vastased, aga mis ületavad meie mõistust. Näiteks see, et Jumal on isa ja püha ja isa ja poja ja poeg ja püha vaim, see ei ole midagi, mida me ei oleksime kunagi ise saanud avastada.
Need on selline ja mõned teised tõed on nii kõrged, et ainult Jumal saab meile seda avaldada. Seetõttu sellisel puhul me räägime üleloomulikest tõdedest. Nad ei ole mõistuse vastased, see on see, mida teoloogid just tõestavad, aga nad ei ole ka nagu puhtalt ratsionaalsed, nii et meie ainult oma mõistuse abil me võiksime neid haarata. Ja seetõttu ainult Jumala usk võimaldab seda, et meie võtaksime omaks ja usuksime sellised usutõdesid. Nii et mõistus puudutab need, ütleme, loomulikked tõdesid, kõik see, mida mõistus ise saab tõdeda, aga on teatud asjad Jumala kohta. Jumal on palju suurem kui meie mõistus. Ja leikud on palju asju Jumala kohta, mida meie saame teada ainult siis, kui tema ise meile ütleb. Üks näide näiteks on see, et kuidas selle teada, et maailm on loodud, see on midagi, mida meie mõistus, ainult mõistuse abil, mida inimene võib teada saada. Aga teada, et maailmal on olnud algus, seda meie teame ainult piibli kaudu, et põllad usu kaudu. Aga see, mida kirik ütleb ja see on väga oluline, on see, et isegi kui me oleme patused, aga see ei tanda, et meie mõistus oleks täiesti rikutud. See tõttu mõistus küll avab meid tõele ja kuna tõde on üks, siis usk ja mõistus, kuigi nende metood võiks olla ja nende see, kuidas nad toimivad, on erinev, aga nad ei saa olla vastuolus. Muidu me elaksime topelt tões. Ja topelt tõde, see on just selline asi, millega kirik ei saa nõustuda, sest Jumal on üks ja Jumal on tõde. Saksa teoloog Karl Rahner toetub Püha Pauluse ja Vatikani teise kirikogu teoloogiale. Igavese õndsuse võivad saavutada ka need, kes selles ise süüdi olemata ei tunne Kristuse evangeeliumi ega tema kirikut, vaid otsivad siiralt Jumalat ja püüavad armu ajel täita oma tegudega tema tahtmist niivõrd, kui see oli neile teada südametunnistuse ettekirjutuse läbi. Kas Vana Testamendi patriarhidel, ristimate lastel ja okeaania pärismaalastel on ka lootust pärast surma Jumala juurde jõuda? Me natuke sellest rääkisime, aga vaatame siis seda küsimust veel korra põhjalikumalt. Jah, tõnab, see on see, mida ma seletasin, et need patriarhid või need lapsed või need Kristuse lunastamine on universaalne. Puudutab kogu inimkonda ja seetõttu see, mis on kindlasti usu vastane, see oleks mõelda, et teatud inimesed on juba, kuidas selle ajustamises või loomises peale emaldatud. Püha Paulus siis ütleb Efeslastele, et Jumal on meid valinud enne maailma rajamist selleks, et me oleksime pühad ja laidmatud tema palge ees armastuses. Nii et see tähendab, et iga inimene on valitud. Ja kuidas siis see, kuidas inimene vastab seal juhul Jumala armule, just oma tegudega, kui ta elab armastuses, ligimese armastuses ja kui ta otsib tõtt, sest olgu, et võib põleti välja, aga mina tunnen ateiste, kes käituvad palju paremini kui palju kristlasi. See on see tüüpiline argument ja mina ka, ma tunnen ka ateiste, kes on väga toredad inimesed. Aga üks... Ja ei saa kunagi ette heita üle inimesele, et talle pole usku, sest usk on Jumala and ja Jumala annab sellele inimesele, keda ta tahab ja sel hetkel, mida ta ise valib. Aga see, mida võib küll öelda, on see, et tõe otsimine, see tannab ka Jumala otsimine, kuulub just nende nagu inimese kui seda koostuste seast.
Järelikult muidugi võib öelda inimesele, sa pead otsima, et tõe otsimine on just üks osa nagu õiges käitumisest. Nii et inimene käitub õigesti mitte ainult siis, kui ta püüab aidata ja armastada oma ligimest, aga siis ka, kui ta otsib seda tõtt, kes on teda loonud. Seetõttu näiteks inimene, kes ütleb, et aga mind sa ei huvita üldse ja ma ei tegele sellega või see, mind ei huvita, siis võib öelda, et sellel inimesel on üks reaalne probleem. Ja viimane küsimus. Üks pühak on kunagi öelnud, lugemine on paljusid inimesi pühakuks teinud. Mida te soovitate lugeda ja kas palvetada oleks ka tarvis? No muidugi, et palvetada on tarvis ja see on see, mida ma püüan alati seletada näiteks inimestele, kes tahavad rohkem niimoodi teada religioonis. Ma ütlen neile, et religioon vähemalt niimoodi öeldakse, et see tuleb ladina keelest religare, mis tähendab seostada. Nii et religioon ei tähenda seda, et sa tead palju asju Jumala kohta. Kuigi see on ka muidugi vajalik, aga see tähendab ikkagi seda, et sa lood oma suhteid Jumalaga, et sa seostad ennast temaga. Aga just see seostamine, mille see seisneb, on just see palve. Palvetades meie loome suhteid Jumalaga ja see on religiooni ja kiriku esimene eesmärk. Kiriku esimene eesmärk ei ole maailma muuta. Kiriku esimene eesmärk on meid aidata luua suhted Jumalaga. Ja kui meil on just piisavad tugevad suhted Jumalaga, siis meie muutame maailma. Ja teine asi, mida lugeda, muidugi püha kiri on see esimene asi, mida me peaksime lugema. Ja ma ütleksin, et igapäev natukene lugeda pühakirja, eriti evangeeliumit ja kui võimalik järjest, nii et meil tekiks selline terve pilt selles, kes on Jeesus, mida ta ütleb, mida ta teeb, see on väga vajalik. Seda ma soovitaksin. Ja siis ja lisaks sellele on selline nagu traditsiooniline soovitus, midagi, mida kirik on alati soovitanud, seda on võtta, et igal kristlasel, et meil oleks kogu aeg vähemalt üks vaimulik raamat, mida meie tasapisi loeme. Sest on vaja mitte ainult, et meie palvetaksime, vaid et meil tekiks teatud selline kristlik kultuur. Ja siis peab ka ütlema, et need raamatud, mis käsitlevad palved või mis käsitlevad kirikõpetus või mis käsitlevad isegi pühakute elulugusid või selliste pühade inimeste elulugu. See on selge, et nad teevad, me javastame väga palju asju, mida inimene üksi võibolla ei javastaks, lihtsalt see ei tuleks meelde. Näiteks on vahel inimesed, kes ütlevad mulle, et kuidas palvetada, sest kas palvetadas on ainult paluda asju Jumalale või mina ei palu kunagi. Siis on selge, et vahel inimesel on teatud aru saam palvest, mis ei ole vale, aga mis on natukene piiratud siiski. Ja vahel lihtsalt lugeda mingit lihtsalt raamatud palve kohta, nii nagu on palju ja kus sulle seletatakse, mis on kogu selle palve elu maastik, see rikastab väga palju inimese palved või inimesed, kes ütlevad mulle, aga ma loen ainult suulisi palveid. Ma ei tea, kuidas oma mõtetega palvetada või kas see on hea palvetada oma mõtetega või hoopis peaks lugema niimoodi tekstid või siis sellised lihtsad küsimused. Kõige lihtsam on lugeda head vaimulikku kirjandust ja siis kõik need asjad saavad selgeks.
muidu kui inimene püüab ise leida vastust igale küsimusele, ta ei jõua, eks ole. See on nii nagu kui mina üksi püüaksin, ma ei tea, leiutada vaktsiini COVID-i vastu. Ma võin mõelda, aga ma olen natukene bioloogiat õppinud kunagi keskkoolis, aga see on päris selge, et on inimesi, kes on seda palju rohkem süvendanud kui mina ja oskavad seda palju paremini teha. Palveelu ja hingeelu ka isegi, kui see on hingeelu, on isiklik muidugi, aga kasutada teiste inimeste kogemust ja mõtisklusi ja nii, see on väga vajalik. Suur tänu väga huvitav vestlusest. Palun ja ma tänan väga kutse eest ja võimaluse eest vastata nendele küsimustele. Lugupeetud vaatajad, te nägite saadet õndseks saamiseks ning usust ja mõistusest. Saate külaline oli monsenjör Philippe Jourdan. Aitäh, et vaatasite meid!